Дали шај славенлапе или честитинлапе ко романо диве офтото април омаде. Наштите керелпе акава. Сар прво и исламско дефиниција таро славибе тергола агер дека ако кергем свако масек, свако курко или да свако берш нешто ко посебно диве или да ко исто диве, онда каква ценимо сар слава хем ославе са забраниме сар со вакигау пекамбери салаллаху алейхи ве селем ко сахи муслим свако нациен и си олен пире славе амари муслиманско исламско нација и си амен само дуј славе од дуј байрамја. А далески аква на не дозволимо хем на киргакава о пекамбери ни да асабја ни да ваверне кој спанла. Хем о Расули салаллаху алейхи ве селем вакирга. А два со на не мандар командимо со на дингјумтумен команда, а два одбимо. Хем исто о Расули салаллаху алейхи ве селем вакирла кој славилна нешто со на нетаро исламско славе. Хем мерла агјаре, мерла ек мерибе прето ислам сарки джехилија. Аква ек бари опомена Расуле стар салаллаху алейхи ве селем. Хем вакирла меге ко вавер сахи хадис дека сасавке букја текерилпе а двата нотаро национализам, хем вакирла о национализам кандела. Хем Allah azza wa jal вакирла ко Qur'an فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Те пазинен пе окола со нашена тари команда, со цидена пе тари команда е пейгамберескири салаллаху алейхи ве селем, те на астарил олен, те на доресил олен, ек фитна, ек искушејне или да ек бари казна со кадукал олен. Соске вакиреа дека ославета не тари религија, а на не тари религија, мешенгјано букја. Вакиреа манушенге, овен са сте супанла, ама амен на мешенгем ништо. Буд повише тумен мешенген супанла, соске нахалилен о букја сар со требно техлопе. Сар прво, кој одлучила нешто дека ко ислам ек нешто религија или на не религија? Која два одлучинја? Мехем ту, амаре гогја, те одлучина дека нешто религија или на, а два наштите кера субханла. Ама тумен тачно акава керген. А ме на кергюма гјаре субханла. Ме вакерава о пейгамбери салаллаху алейхи ве селем одлучинја сој ек слава, хем сој религија. Хем о Расули, значи о пейгамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем се кавја менге ко сахи муслим дека ославе тане тари религија, тани тари аква о улеме чак вакерна тари акида, таро правилно пакјајбе, таро верујба, таро муслиманско верујба субханла. Значи аква кувла ко амаро верујба субханла. Е акида. Значи о славе тане сар прво таро верујба, а на нешто различно субханла. О пейгамбери сасом вакига са е нациен и се олен пире славе, а амари исламско муслиманско слава таро верникја та не само адла дуј, од дуј байрамја. Значи аква јасно бути субханла. О славета не таро верујба, таро дини, таро ислам. Хем наштите слави на нешто, со на не потврдимо таро пейгамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем. Ако ту мислим јан дека шај те слави нешто со на киргјао пейгамбери, онда машалла ти снага бари, хем си ту јако снага, алхамдулилlah, хем ко кијаметско диве, амен шај това сведоко сави јако снага синетут, кытка ове викимо таро Allah azza wa jal те дека дали ка издржине а два со ту родингјан. О Allah те ракламен. Значи мате претерина субханла. Хем кит кера лафи таро славе, хем таро претерувајне, хем таро биджандипе, хем асавке букја. Значи и си свако лафеске е исламско дефиниција. Нашти мехем туте ава, хем те вакера нешто, тари амари годи или таро амари мисле, хем те дефиринина, адла лафија сар амен со мислина. Ола веќе дефириниме, тане. Алхамдулилlah. Хем адла дефиниција вакергем кова вер видео, ко те кергем таро гомаде и лафи, таро романо диве. А баш о аргументија со шириндиле дека и Сауди Арабија или да о Кораја или да о Чибане хем вавера муслимајна која ква свето сари не славинена помаре националистично диве, хем амен на сменете славена Рома, вакираја, субханла, одговор тано јасно. Allah azza wa jal vakirla ko Qur'an
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Subhanallah. O problemi é que vai sonar halva, subhanallah. Znači, o Allah kateva kirla hem sledinen o objave som u klemtu menge hem masledinen nešto vaver kozom hari razmislinena tumare gogja, subhanallah. Znači, o Allah sova kirga menge te sledina objave pa dali dva argumenti e Korajen ili Arapen ili sođana kas te sledina olen olada so kirena dva dali dva ko islamce ne mosari akceptirimo argumenti, subhanallah. Na ne cenimo. Allahu akbar. Znači, akva katastrofa, subhanallah. Znači, со следина кате, subhanallah. Allah te reklamen. Ако божемски вакираја дека амен следина о Коран, хем дикен со интересно. Ако вакираја манушенге дикен суннети таро пекамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ve sellem тергола агяре. Ако агяр морате ко суннети агяр потврдимо, хема савке буке вакирна аменге. Ајде ту са суннети Куранестар на кира ништо лафи. Кет ана ленге Коран вакирна абе ту претерувачи сјан дикен акате о нација сари не силен керена сари не адва хема савке бука аузу билла. Значи саве муслимајна сием требно теладжа англо Аллах азza wa jal со постапена гере хема ква амен де корома специјално ширимо е катастрофа, субханалlah. Адалеске walhamdulillahi rabbil alamin очачи пекергем јасно кој мангла не акцептирано кој мангла мате акцептирано. Ко последно време домингем буте пралендар хем пенендар пораке дека ко славе и си разлика таро радост хем тари слава дека олана славинена романо диве омаде ама еке радоен керенапе хема савке букја хем си кавена дека ероменге десендили дискриминација хем ударипе вакера оленге walhamdulillahi rabbil alamin. Amaru naishukar primer tano o pekamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam so vakirga o Allah ko Quran na neva ver po shukar primer. Ok, pa vakira lenge e pekambere Muhammede sallallahu alaihi wasallam sinele yek nacija, sinele yek pleme, kotaravla o Quraysh akvasari ne janena subhanallah. Hemola sineo naishukar cenime nardo, soj najbarvele, najjako, sa kulturno hema savke bukja. Znači, ola sineo najšukar manuša. Koja dva vreme, hem o pejkamberi sallallahu alejhi ve sellem, Allah biringja ole soske ov sineo najšukar manuš, taro sadla najšukar. So postrojnge, ov sineo najšukar subhanallah. Ok? A o pejkamberi sallallahu alejhi ve sellem, doživingja kopiro vreme, but bare nepravde subhanallah. Poviše sar su amen živingem ili oroma so doživingje subhanallah. Znači, na ne nikoj кој со доживингја побари неправда сар опекамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ve sellem, хем опекамбери исто саллаллаху алейхи ve sellem доживинла дајле џијав диве хем џико кијаметско диве неправда разно манушендар субханалlah. Значи ов пример аменге субханалlah. Хем почален опекамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ve sellem када десиндиле леске разно букја овли си кавѓа дека танотаро Quraysh, хем дека радонгјапе соске олендартано, аузу билла, о пекамбери никад на кирѓа гјаре субханалlah. О пекамбери ама радонгјапе соске ов сине муслимани, хем радон кирѓа да ваверен соске ов сине муслимани. Walhamdulillah, хема ква мен да морате кера субханалlah, морате следи нај пекамбери ако вакера се муслимајна. Ако нас е муслимајна, онда как ја дискусија са без везе. На требла ти кера више ич лафи. Значи, сар прво, ако ва морате те памтинати овламеге ки годи, дека о пекамбери саллаллаху алейхи ve sellem повише доживинге сар амен со или орома со доживинге, хем побари неправда си не олесте субханалlah. Хем овна кирѓа гјаре, на постапинге гјаре, пире нација, пире манушенцар, пире племеа, хема савке букја субханалlah. Сар дуито ако радуенлапе некој, а два радост насминлате и клолтаро исламско закојна субханалlah. За пример те вакерав, карадунама со женињапе ми чај. Ама сар радунавама, кој е начин кова тано харам, мешинава букја кола харами. Сар пример те керав музикаја, бијав или нешто агар, те мешинен пе мурша джувла,
хем те радонавма. А каква радост на не правилно субханаллах, Аллах на не адлеа задоволно, Аллах задоволно, адлеа со вакирга ко Qur'an, хем со бичавга пейгамбере Мухаммеде саллаллаху алейхи васелем, хадисен цар со вакирга о пейгамбери адате ко адла хадисја, адлеа тано Аллах задоволно. Хем адва амен, о муслимајна со ске викинамен муслимајна, адва мен морате следина. Ако намагате следина, адва мате викинамен да муслимајна. Викинен тумен ваверне сар, субханаллах. О Аллах те ракламен. Значи, и си границе, субханаллах, ко ислам. О радост, назначена те шајте те радуна сар амен со мангамен. Соске, о пейгамбери саллаллаху алейхи васелем вакирламен ге. Мен тешеббеhe би қаумин фехуа минхум. Кој имитиринила јеке нардо, кој личинила сарадла нардо, офтано олендар. А ква хадис на некратуемо само ки вера. Сар со мислина мануша, абе и вера на неа два те кера национално диве, на не ништо поврзимо е вера. Вакира оја, поврзимо е вера. Свако јек бути со пейгамбери на кергјала. Хема мен манга те кера, онда кадва поврзимо е вера. Соске о пейгамбери на кергја. Хемо лесинеле шанса те керл, ама на кергја субханаллах. Хемо хадис халула пе агаре дека на не само кратуемо ки вера. Исто мислимо ко хадис, ака те обично дека аква кувла ки традиција хем садла буќа субханаллах таро живот сој. Ако адва авла таро неверника, таро мануша со лошно, значи фусеq, јани мануша со јавно керна гревја, со тане криминалција или генгстерија или нешто слично, онда какава амен ге забранимо субханаллах. Соске имитирина олен. Хем пучајту мен, ко тара владва романо диве? Кој измислинга дава? О пейгамбери Мухаммед саллаллаху алейхи васелем, о асхабија, о табиин, о адбе табиин, о најшукар имамја со живинге ко цело ислам, ола кергја два? Или мануша ко Лондон или ки Полска, Рома, пред набут берша субханаллах, ја? Ола кедингепе, со насине муслимајна, хем кергја дава со на керге о муслимајна. Машкар сакја буна со ширин дили, машкар аменде, бистергем комплетно и историја субханаллах. Кој си надла мануша со доживинге о исто, сарамен орома со доживинге хем уштиле, хем кергја далестар, конгресија, хем соджана масо, значи акава и килотаро јаудие, со ленде десиндило адва, адја исто неправда со аменде десиндили, корома, хем вакире на амен геонардо, абе барем агар сем сар рома акцептириме, хем асавке букја. Вакире оленге, нас јема акцептириме сар нација. Адва са ховај бе хем шоу, керена ек шоу, сар ки телевизија, са филмја, код филмја че вгјаме. Ја? Нас јем нигде акцептириме субханаллах. Амен рома. Нигде. Окей? Хајде джан ко улице вакирен сари ненге, дека сиен рома субханаллах. Накај рома со живинена. Джан авриал, хем кади кен сар кади кен тумен онардо бангесте. Джан вакирен субханаллах. Баре рома сиен субханаллах. Значи аква ки политика со десингула два са ховај бе субханаллах. Ја када требла менге нешто ко државе, хем вакира дека сием рома, джана веќе бершенцар со десиндило. Дискриминација. А далеске и клеледа манушате вакирен, морате ушта за дискриминација. Суски на неамен романи правилно пуф. А? О рома свугде та не вакира. О рома свугде. Ја. Камари пуф. Значи на неамен пуф. О Аллах гер му кламен. Мате кирамен, капенесијен ва вер нешто субханаллах. Соске, слединаја е нардон. На слединаја објаве таро Аллах аззаваџел. Слединаја е нардон. А далеске, мате кирамен, дека амен сием, ко знае сави нација субханаллах. Аллах те ракламен. Елхамдулилlah, мате бистра, ко сакала ситуација, дека о Аллах аззаваџел му кламе ги ек судбина. Ама да судбината не агар сар со дикале овдиве. Значи, те овламен дискриминација, хема савке букја. Хем наштите ова успешно сар мануша, освен китка иранамен ко правилно ислам, хем ки религија, хем ко правилно суннети. Ваверчане као увек дискриминиме, хем увек олошно рома.
soske akava Allah agar mu klamenge subhanallah te iskushin lamen